Пӗлтӗр Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ ҫумӗнче 4 хутлӑ ҫӗнӗ реабилитаци корпусӗ ҫӗклеме пуҫларӗҫ. Хальлӗхе кунта палӑртнӑ ӗҫсен 67% яхӑн пурнӑҫланӑ. Ҫитес ҫул вӑл халӑха йышӑнма пуҫламалла. Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров Чӑваш Енре пулнӑ май унти лару-тӑрупа та паллашрӗ. Реабилитаци корпусне ҫӗклесси пирки ыйтӑва пӗрремӗш хут 10 ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗпе иртнӗ тӳрӗ линире хускатнӑ. Пӗлтӗр кунта пысӑк ӗҫсем пуҫланнӑ. Пӗр сменӑра 200 ҫынна йышӑнма пултаракан амбулатори уйрӑмӗ, 24 вырӑнлӑ стационар, операци ирттермелли блок тата ытти те. Пурте пӗр ҫӗрте 3000 тӑваткал метр ытла лаптӑкра вырнаҫать. Ҫурт тулашне туса пӗтернӗ, ӑшӑ тытӑмне те янӑ. Шалти ӗҫсене 40% таран пурнӑҫланӑ. Вӑл хута кайни сипленекенсемшӗн меллӗ пулмалла. Унсӑр пуҫне кунта ют тӑрӑхран килекенсем валли гостиница хӑпартаҫҫӗ. Центр хӑй те вӑй илсе пырать, ҫӗнӗлӗхсене кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Кӑҫалтан электронлӑ система вӑя кӗнӗ. Пациентсем медицина кӗнекине пӗрле йӑтса ҫӳремеҫҫӗ. Наши врачи, наши медицинские сестры, они не ведут бумажных носителей никаких. То есть вот так вот выглядит примерно дневник пациента. Сипленме килекенӗн пур кӑтартӑвӗ те пӗр вырӑнта упранать. Халӗ тата кунта вӑчӑра системӑна кӗртеҫҫӗ. Пациент кабинетран кабинета ҫӳренӗ чухне вӑчӑрари штрих-код ҫырӑнса юлать. Вӑл вара информаци тытӑмне куҫать. Кунта Пушкӑртран, Мари Элтан, Чӗмпӗртен, Атӑлҫири тӑрӑхсенчен шӑмшак чирӗнчен сипленме ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров центр ӗҫӗ-хӗлне ырларӗ. Сыватмӑшра тухтӑрсемшӗн те, сипленекенсемшӗн те хӑтлӑ пулнине, ӗҫе ҫӳллӗ шайра йӗркеленине палӑртрӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.